Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djamars dje sinku di oktober. Ami ta Ivo Yanes. I ami ta Jenny Ray Dirks. Nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Minister di Husticia y Asuntonan Social demisionario a tuma decision a base di ley Wetboek van Strafrecht pa interumpi e straf di señor Paul Croes. Esaki mirando cartanan di dokter cu a ricibi recientemente regardando su salud. Ademas, presupuesto 2024 di Ombudsman cu a drenta den funcion prome di october 2024 a pasa den Parlamento di Aruba, pero cu su retonan. Tambe, Sede Aruba, den colaboracion cu Fondo Hulandes Fonds Podium Kunsten y Unoca ta anuncia un proyecto nobo pa sostene produccion di musica y talentonan musical na Aruba. Y den internacional, e rumannan Lyle y Erik Menendez ta optimista riba investigacion di e fiscalnan na Los Angeles. Lo por descubri detayenan nobo den caso di asesinato di mayornan di rumannan Menendez. Nos ta kuminsá mesora ku e promé informe. Awe djamars eks minister Paul Croes a rekobrá su libertat despues ku minister di Hustisia i Asuntunan Sosial demishonario Rocco Chong a tuma desishon a base di lei pa onderbreek e straf di señor Croes debí na un karta di dòkter risibí djaluna último. Den un entrevista ku e mandatario enkargá ku e kartera di hustisia e ta elaborá riba e proseso ku a tuma pa yega na e desishon aki. Awe, komo Minister di Hustisia i Asuntunan Sosial mi a tuma e desishon di onderbreek e straf di señor Paul Croes i mi ta kere ta importante tòg pa mi duna un splikashon mirando tur e komoshon ku esaki tòg a kousa den nos komunidat. Ta asina ku den pasado tabata tin diferente petishon a wòrdu entregá pa loke ta gratie pero tambe pa loke ta trata Pa señor Paul Croes por sali mas trempan liber, esaki segun e treinregeling manera e ta konosí. I tur e petishonnan aki den pasado a wòrdu nengá pasobra no tabata tin un base hurídiko pa ku esaki na e momentonan ei. Sinembargo, siman pasá tin sirkumstansianan nobo a surgi i un bes mas tin petishon a wòrdu entregá pa por sali mas trempan den libertat i tambe un petishon pa gratie. Sinembargo, esaki ta dos punto ku mester kana su proseso debido, pero mirando e informashon ku a yega serka nos, spesifikamente e parti di e kondishon médiko di señor Paul Croes a base di lei, Wetboek van Strafrecht spesifikamente, mi a tuma e desishon e ora ei pa onderbreek e straf. pa un periodo máksimo di tres luna, mirando e situashon médiko di señor Paul Croes, miéntras tambe e petishonnan ku a ser entregá kaba pa met name gratie kana su debido proseso. Dus di e banda aki, en todo kaso, nos ta deseá pronto rekuperashon na señor Paul Croes i mi ta kere ku e splikashon aki por trese klaridat den e motibu dikon e desishon aki a wòrdu tuma. Djaluna ultimo den Parlamento di Aruba a tuma lugar e reunion publico encuanto e presupuesto 2024 di e Ombudsman cu a drenta den funcion prome di october 2024. E reunion aki tabata tin su reto pa inicia, pa cual Presidente di Parlamento, señor Raymond Kamperveen, ta duna di conoce locual a tuma lugar. Señora Trompley eigenlijk a bai ku vakashon desde kuater di òktober, anto el a manda mi un email unda el a bisa mi ku si mi ta di pone reunionnan pa e por asistí si lo mi mester ponele òf dia tres di òktober òf diesinku di òktober en adelante. Dus den e kaso aki ya souiso mi a tene sierto reunionnan unda ta te pasobra trabou ta sigui eigenlijk i mi a tene kuenta si ku e parti di diesinku i. Ya, e reunion ki ta ta asina importante i mi no ta depende di dje so, mi ta depende di eindelijk tur 21 pa por pasa e lei. Anto den e kaso aki, i esei tambe a pasa ku nos a tarda un poko paso eindelijk e no a meld seka mi. Mi a bai puntra frakshon di mep si nan por sa algu dje, nan a bisa mi nan no sa, pero ami mester a buska solushon. I manera di bisa e orario yega di dies ora i mei, dus ora mi mester a hala e reunion prome ku tur kos i despues tambe mi mester a pidi e parlamentario ku tin mas tempu den parlamento i esaki ta señora parlamentaria Wyatt-Ras. Mi a puntr'é su pidié un fabor si e lo por take over e parti loke ta voorzitter pa mi por a bai sinta na e banda komo e bo a bisa e voorzitter di cha. Bon, realidat ta ku Ombudsman nos tin un begroting ku mester wòrdu pasá pa aña 2024 pa e por haña su fondonan pa uno e por kuminsá traha, pasobra e mester di su fondonan pa e por kuminsá wèrf hende pa bin traha p'e. Tambe di mes su salario ku mester wòrdu pasá pa fin di òktober i manera bo sa Babu ku hopi biaha e payroll ta drei di gobièrnu 15 di kada luna. Anto pa es motibu ei nos mester a pasa, eigenlijk djabièrnè mester a pasa kaba, pero manera bo ta wak politica ta wòrdu hunga aki dena, anto mi ta haña hopi yamer, mirando ku mi a puntra frakshon di mep dos biaha den e CC si nan ta bai keda, nan no a duna mi kontesta, loke nan a hasi ta úniko asun ku a bisa ta e tin bai un reunion ta parlamentario Vrolijk, pero nan a lanta sali bai. E ora ku e parlamentarionan ku si a keda, nos bai den un diskushon, anto e ora, por ehèmpel, i manera parlamentario White-Ras mes a bisa, el a bisa mi, no tin noshon pa yam'é awoke, paso e tin ku bai yama tur hende, anto ke men esei no ta su responsabilidat, kada parlamentario tin su responsabilidat pa bin un OV. E ora pa sano huisio mi a disidí pa duna tempu pa tur hende por hasi loke nan mester hasi, ma yam'é djaluna pa sigur sigur mi por sera un quorum awe, i manera bo por wak mi a sera mas ku quorum mes awe, mas ku djus 11 hende. Dus esei ta importante. El a wòrdu aprobá i asina ki tambe e por kuminsá su trabounan pa, kon ta bisa, wèrf su hendenan ku e mester pa traha, kuminsá duna splikashon na pueblo, des prepará su material pa bai den pueblo pa splika kiko ta su trabou. Pasobra hopi biaha nos ta kere tur pregunta ku bo tin, tur preokupashon ta ombudsman. No. E tin su su puntonan ku bo tin tene kuné pa bo bisa kon ver ta bai na ombudsman pasobra ya por ta ta problemanan sosial, nan por bai na voogdijraad, nan por bai sociale zaken, pero esaki ta ègt kasonan manera di bisa kinderombudsman, no? Bijvoorbeeld ku e por pone proceso na cana mas miho. Pero e ta bay tuma su tempo p'e prepara su mes y nos manera nos bisa nos ta schat por ta kisas na 1 juli 2025 oficialmente lo por ta lo por tuma e prome caso, pero mi ta kere awor ki ta den formacion. Parlamentario Berlis durante su rueda di prensa a indica tambe cu e ley di referendum ta canando su caminda, pa cual e ta splica mas encuanto e ley aki cu ta un iniciativa di su persona. A hasi esaki y mi ta bezig ta mandando videonan rond he sponsor, tambe sacando articulonan cu tambe ta he sponsor riba e diferente medionan social pa sigui informa pueblo, pa sigui informa hubentud, pa nan por compronde kico ta un referendum, cual ta su beneficionan, cual ta su impacto. Mi ta kere ta hopi importante pa conoce esakinan pa asina ey por tin un opinion claro riba dje y tambe pa brinda sosten pa e ley di iniciativa aki cu ora e caba su trayecto lo yega den den Parlamento pa vota riba dje. Mi ta mi ta estima cu e ronda, e trayecto di e e ley aki lo caba mas o menos banda di maart, april otro aña y asina ey si nos ta bek, si pueblo duna nos e sosten pa esaki, nos lo ta bek pa asina trata e reunion publico aki y aproba e ley aki. Durante konferensia di prensa, parlamentario Miguel Mansur a entregá nan di tres inisiativa di lei elektoral ku sinku kambio na presidente di parlamento, señor Kamperveen. Parlamentario Miguel Mansur a komentá ku esaki ta un modernisashon di e kiesverordening ku sinku kambio. Ademas, el a informá kua ta e sinku kambionan aki. Miguel Mansur ta elaborá. Dus e inisiativa di lei tin sinku kambio prinsipal. E promé ta ekstendé e derecho di voto na arubanonan den eksterior. Esaki ta kuminsando ku e siguiente elekshon, ku probablemente lo ta na 2028. E di dos kambio ta un kambio na e votonan preferensial. Esei ta ke men ku esnan di lista ku mas voto ta yega parlamento, lugá di segun numerashon manera e ta aktualmente. E di tres kambio ta un reforma di e sistema di restzetels. Esei ke men ku pa e promé restzetel, un partido ku yega 75% di kiesdeler, ta bin den wega pa e restzetel. No nesesariamente ku e ta hañ'é, pero e tambe ta konta komo e averahe pa wak si e por bin na remarke. Despues ku tur partido ku saka asiento haña un restzetel, e ora i ainda resta, e ora partidonan ku yega 50% di kiesdeler ta bin den wega pa un restzetel, no nesesariamente ku nan ta hañ'é. Dus e ta demokratisá e proseso un tiki mas. E di kuater kambio ta introdukshon di elekshon primario òf pre-elekshon, manera e kaso na Kòrsou. I e di sinku kambio ta introdusí límite di término. Un persona por sirbi un máksimo di 12 aña komo miembro di parlamento, 8 aña komo minister i 8 aña komo minister presidente. Nos motivashon tras di e lei realmente ta pa modernisá nos lei. Aktualmente nos tin un situashon apsurdo desde elekshon 2021, ku tres partido di oposishon a saka mas voto ku e dos partido di koalishon, pero mas voto a tradusí na menos asiento. Anto, reformá e sistema di restzetel sigur ta importante. E nos leynan ta copia di Hulanda. Den Tweede Kamer restzetel ta representa unicamente 1% di asientonan, na Aruba ta casi 23%, na Corsou actualmente ta casi 44%. Dus e ta un distorsion hopi grandi di e voluntad democratico. Obviamente e cambio na votonan preferencial, esey ta duna mas poder na e votador. E ora nan voto ta determina cua candidatonan riba un lista ta drenta Parlamento y no necesariamente e numeracion. So wak cu den pasado ta tin iniciativa di ley riba esaki, ma bin cu amienda tambe di esaki, pero te ainda nos no a wak cu ta tin un sosten di mayoria pa pasele. E votonan di Arubano den exterior, mas cu 140 pais na mundo ta ofrece nan ciudadano e derecho di voto, un ta pasobra bo ta biba awendia mundo moderno pa trabou, pa relacion, pa estudio, hopi biaha bo por haña bo mes pa un periodo cortico of largo pafó di bo pais. Pero bo interesnan, sea familiar, sea di propiedad, sea di otro, ta keda semper un mará na bo pais di origen. Dus esei nos ke modernisá e leinan i duna arubianonan den eksterior e derecho di voto. Nos ta kere esei tambe lo kambia e dinámika di polítika na Aruba, pasobra hopi biaha nos studiantenan i otronan afó ta ménos inbertí den e partidismo ku ta karakterisá nos polítika. I finalmente límite di término ta importante. Nos ta wak ku no tin sufisiente renobashon den polítika. Una bes nan tei, nan ke laga bai nunka. Dus esaki ta gewoon Mi ta pensa ku polítika ta bo mester drenta, bin ku bo idea, bo vishon, ehekutá bo plannan i despues bai bèk bo karera. E no ta ègt algu ku mi ke wak e hendenan ku ta pasa henter nan bida den polítika. Dus limite di término, manera tin pa gobernador kaba i otro instansia, ta importante pa nos introdusí esei den polítika tambe. Dus mi ta. Esaki tabata plan parti di nos plan legislativo. Gobierno a cay, dus e no por ta valido pa e eleccion benidero, pero si mi kier pa awe mes e ta bay Raad van Advies. Raad van Advies ta tuma seis pa ocho siman pa duna nos nos conseho. Dus e idea ta pa nos tin e ley ki cla durante formacion, pa si Accion 21 yega asina leu, durante formacion nos por exigi pasada di e ley, of sikiera cierto puntonan di e ley, nos lo bringa pa tur cinco. Y ora nos bolbe nos ta mustra bo e localidad nobo di Departamento di Aduana awor na Bushiri. Tambe encuesta di Forsa Laboral 2024 ta cuminsa mañan y lo tin un duracion di seis siman. Nos ta bay cu mas noticia aki rato. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando, cultura p'e futuro. Setar conservando isla cu tecnologia. Setar semper innovando. Muchanan, corda, derecho di mucha ta conta pa tur mucha. Dia dieseis di october mi mesun héroe ta bek na Telaruba. Nos ta warda bo! Djasabra pa ocho di meidianochi River Plate ta enfrenta United. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6:30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7:30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic, and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Departamento di Aduana ta informá ku nan ofisina prinsipal, aktualmente situá na LG. Smith Boulevard 134, lo ta den proseso di mudamentu pa un lokalidat na Bushiri 25 D, banda di eks edifisio di Price Hacker. For di djabièrnè 25 di òktober te ku djabièrnè promé di novèmber 2024. Esaki ta nifiká ku djabièrnè 25 di òktober desde 12 or di mèrdia te ku djabièrnè promé di novèmber e ofisina prinsipal lo ta será, dus no operashonal. Pa loke ta servisio di Asycuda mester tene na kuenta lo siguiente, djabièrnè 25 di òktober e sistema di Asycuda lo ta operashonal solamente na e sekshonnan di aduana na aeropuerto, Aerocargo i Barcadera, djasabra 26 di òktober i djadumingu 27 di òktober no lo tin ningun sistema di Asycuda. Djaluna 28 di òktober 2024 ta premirá ku durante di dia e sistema di Asycuda komo tambe e sekshon di Asycuda Stad Vrijmaking i Vrijstelling lo ta operashonal na e lokalidat di Bushiri 25 D. Tur otro servisio na e lokalidat nobo di ofisina prinsipal di aduana lo reanudá riba djaluna 4 di novèmber. Departamento di Aduana ta pidi su klientenan i pueblo di Aruba pa tuma bon nota di e informashon kompartí. Alabes nos ta gradesí pa e komprenshon i kooperashon dunando pueblo di Aruba un bon servisio. I kontinuando ku mas notisia, den un konferensia di prensa Ofisina Sentral di Estadístika konhuntamente ku Departamento di Labor i Investigashon i Banko Sentral di Aruba lo ta organisando un enkuesta di forsa laboral 2024 mañan 16 di òktober i esaki tin un durashon di 6 siman. E enkuesta aki lo ta un tiki diferente. Esaki lo wòrdu hasí via yamada di telefòn. Damara Rasmijn, Yvonne Lee Perez di CBS i Giancarlo Cruz di Centrale Bank van Aruba ta elaborá mas riba e enkuesta. Esaki ta algo ku regularmente tur aña nos ta hasi esaki i e tin komo meta prinsipal eigenlijk pa haya un bista di e desaroyo di nos merkado laboral i tambe pa tin sifrasnan aktual. Tambe ta kolektá informashon di karakterístikanan di esnan ku ta forma parti i no ta forma parti di nos merkado laboral. En komparashon ku aña pasá nos a bai vèlt mes, pero teniendo en kuenta ku nos tin e enkuesta di budgetonderzoek andando ainda, nos a opta ora pa bai via telefon. Esei ta kambio mas grandi i tambe pa e telefon nos por bisa ku ta un numbernan ku nos a haya di personanan ku ya kaba a koperá ku nos durante Senso 2020 i nan a indiká ku nan lo ke sigui koperá ku mas enkuesta di CBS i tambe Den e otro LFSnan tambe ku ta tin personanan ku tambe a indiká esaki, dus ku nan ke sigui koperá ku mas enkuesta di CBS, anto hunto di akinan nos a forma un lista unda ku e personanan en bes di wòrdu bishitá lo wòrdu yamá via telefòn. Esaki nos por bisa nos tin dos grupo di enkuestadornan eigenlijk ku lo ta na CBS, dus e personanan por spera un yamada Tantu den siman komo wikènt. Den siman tin dos shift, nos tin di diesdos or pa diesdos or mèrdia pa kuater or di atardi i di kuater i mei pa ocho or i mei di anochi. Pa Banko Sentral e ta hopi importante. Merkado laboral ta forma un parti hopi importante, esensial di nos ekonomia. Dus pa nos informashon riba e merkado laboral ta forma un base pa nos análisis ekonómiko. Nos ta us'é, por ehèmpel, tambe den nos proyekshonnan ekonómiko. Dus bo mester por tin un idea di kuantu hende tin ta trahando, kuantu desempleo tin pa bo por bisa algu di bo kresementu ekonómiko. E ta bisa algu di e poder di kompra, kuantu hende por konsumí. Dus pa e pa eigenlijk nos nos trabou, nos trabou di analisá ekonomia, e ta un parti esensial. Tambe si nos mester duna konsehonan, por ehèmpel na gobièrnu, esaki ta algu tambe ku nos informashon aki ta hopi importante pa nos pa nos tine pa nos tin un bon bista riba nos merkado laboral. Anytime bo por haya un un yamada pa bo por partisipá na e survey. Anto esei nos ke pidi pa tur hende duna nan kooperashon. Nos ta gradisí tur hende pa nan tuma e tempu e un ratu. Nos sa ku tur hende tin nan dianan drùk i i tin hopi mas desaroyo ta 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 tumando lugar último simannan ku ta bini kinanan, pero e ta importante ku pa nos no pèrdè. Nos a escoge pa toch sigui cu e onderzoek den e periodo kinan pasobra cu e ta pa nos no perde e momento di midi manera cu nos ta midi tur aña. Dus e no ta algo manera cu mi ta menciona si por ta boso bay bek, por ta nos caranan ta conoci tur aña, pero esaki ta e periodo cu nos ta midi tur aña, anto e ta pa nos tambe por tin un bon bista cu nos por vergelijk, cu nos por compara. ku e otro añanan anterior kon e desaroyo ta sigui na Aruba. E Loto Loteria di Aruba ta anuncia cu e premio di un miyon 650.000 florin di Loto sinku cu a caduca a bay bek den e jackpot di Loto sinku. Djarason awo, dieseis di october, ta bo chens di gana un total di un miyon 850.000 florin cu solamente cuater florin. Asina mes, Janirey Gloria, pasa na bo rebendedor preferi y pidi pa bo Loto sinku trempan, pa asina abo lo por ta e siguiente miyonario di Aruba cu Loto y gana semper cu Loto e loteria di Aruba. Y mas aki rato proyecto di agroforesteria ta continua na Sports Boy Club. Tambe artista Armando Goedgedrag ta mortalisa un pintura di Amy Thijssen den un forma di un mural. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama sinku ocho kuatro, ochenta i ocho, ocho ocho. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Djadomingo atardi pa seis or, Britannia ta topa e muchanan di Jong Aruba. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Crack the science of stronger hair. New Fructis with keratin, protein, or biotin in reloaded systems. Up to 72 hours fresh control, 48 hours definition, or 72 hours thicker looking hair. New Fructis by Garnier, naturally. Durante conferencia di prensa Sede Aruba hunto cu Unoca Aruba y Fonds Podium Kunsten a lansa un proyecto nobo pa busca talento musical local. Un proyecto pa asina yuda desaroya talento Arubano den e area di produccion. Ademas a informa cu lo selecta ocho producers cu lo traha cu talentonan local y desaroya cuatro cancion autentico. Contento cu awe nos por ta kinan hunto cu Unoca y tambe nos partner Michael Lampe pa anuncia un colaboracion nobo cu nos ta kier ta algo cu varios persona a traha basta tempo pa pa logra y awe nos ta anuncia ta un colaboracion cu Fonds voor Podiumkunsten. Esaki ta un fondo cu ta inverti den artistanan, specialmente artistanan musical. E fondo aki tin un areglo, un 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 na men ta yam'e un regeling ku ta yama Music Hubs na Hulanda. E regeling aki ta duna support na artistanan den e area di production i tambe den e area di publishing i capacity building di artistanan musical. E ta un pilot manera mi ta bisa. E idea ta ku nos ta bai selektá ocho producer lokal Kada producer por traha ku un talento musikal ku mester kumpli ku sierto kriterianan. E fondonan ku nos tin pa kada producer por wòrdu usa pa branding, produkshon di kantika, grabashon di videoclip, promoshon i mas. I e meta prinsipal ta pa desaroyá por lo ménos kuater kanshon outéntiko Cu por wordo lansa tambe e ora ey den e industria musical. Aporta y duna e guia. Comparti masterclasses, pero tambe full e proceso di kico e ta pa produci un album, pa produci un artista, pa produci un cantica y asina duna di mi banda tambe mi aporte na e artistanan local cu mi ta kere siguramente ta un proyecto cu lo bay tin un impacto grandi y sumamente contento un biaha mas di por forma parti di esaki y di e forma aki keda aporta na loke ta stimulacion di nos talentonan local. Proyecto di agroforesteria ta continua na Sport Boys Club, segun Minister di Naturalesa demisionario Ursell Arends ta indica cu poco poco ta cambiando e habitonan pa un mihor futuro. Nos a duna inicio na e fase dos di nos proyecto di agroforesteria, caminda cu nos a expande e proyecto aki nana y ta cuminsa instala e jardin di alimentacion den e sportclubnan y awe ta toca e turno na Sport Boys aki na Angochi y di e forma aki na nos ta zorg tambe pa inculca e importancia di sector primario den mas hende rond di nos isla, den mas bario tambe rond di nos isla y esaki tambe ta bay siña con nos ta planta y cosecha di nos propio tera y come for di esaki tambe y di e forma akinanan nos ta inculca e importancia di sector primario di henter rond di nos isla. Dia 26 di october nos lo ta na SPO Brasil y di awor caba mi ta haci un yamada na henter e comunidad di Aruba pa bini Eduká bo mes kiko ta e proyekto di agroforesteria pa asina ki nan e mensahe por sigui pasa di hogar pa hogar, di bario pa bario, pa asina ki nan nos por realmente realsá pa loke ta trata sektor primario na Aruba i kombertí esaki den un pilar ekonómiko nobo pa nos isla. Mi a wak e proyekto aki riba social media, ma e masha leuk mes, mi di mi ta bai koba wak unda mi ta haya pa mi sa ken tin e proyekto aki pasobra mi tambe ke ta den dje. E miembronan por bini si tin foyo kiko ta pa nan hasi limpi, nan hasi limpi, esei ta promé. Di dos ta nan ta disfrutá di e naturalesa, di e fruta ku ta bin despues i e muchanan por bin hunga den mata fresko i ya, ami ta gusta naturalesa i mi kier hopi naturalesa na Aruba i mi kier hopi fruta pasobra bo mes e fruta ta skars, bo no ta tin bia bo no ta haya fruta di afó, ke mi nos mes tin ku planta nos mesun frutanan i bèrdura. Esei mi haya leuk. Pa tur e miembronan boso bin, bin disfruta di nos proyecto, bin disfruta di naturalesa, ora tin bin snoei, bin corta e ramanan cu ta nace, nos ta bay tin concomber, nos ta bay tin papaya, nos ta bay tin diferente berdura, boso bin yuda drecha e lugar y despues e fruto boso ta disfruta, boso mes ta disfruta di dje. Mi kier a gradici Minister Ursell Arends cu su bunita proyecto. Mi kier a gradici Rose, tur mi mi volunteersnan cu a bida nos cu hopi forsa pa nos pa nos club keda bunita. We zijn bezig met de tweede fase van het project. We hebben 10 basisscholen aangelegd vorig schooljaar. En dat waren echt levende klaslokalen. Maar dit keer community projecten. Dus we zijn hier bij Sport Boys Club in Angochi. En dit is een multifunctioneel gebouw. Er wordt gevoetbald, maar er wordt ook yogales gegeven. Dus meerdere mensen uit de community maken gebruik van dit terrein. En daarom vonden we het belangrijk om juist hier een voedselbos aan te leggen. En de community van Angochi te leren over syntropic agroforestry. Een regeneratieve manier van landbouw uitvoeren. En heel blij met de volunteers die gekomen zijn. We kunnen er altijd meer gebruiken, maar we zijn ook heel dankbaar voor degenen die er zijn. We zijn begonnen met hout. En we zijn nu al in de groeibedden bezig. Dus het gaat helemaal goed komen vandaag. Fundacion Savaneta, hunto cu Fundacion Ultimo Deseo Aruba, a haci Ultimo Deseo di Amy Thijssen un realidad. Esaki sigur ta un bunita momento caminda cu e artista arubano Armando Goedgedrag a pinta un mural na Scol Sagrado Corazon na Savaneta, cu esaki Amy a ser inmortalisa pa semper cu su obra di arte. Nos Fundacion Savaneta awor a acerca hunto cu Fundacion Ultimo Deseo y tin di haber cu Amy Thijssen, e pintor aki ta actualmente na hospice. Esey ta bisa hopi caba cu nos situacion cu ta den su bida, pero e tin algo hopi importante, un mensahe pa nos den sentido aki cu e dor cu ta un pintor e tin deseonan cu e ke cumpli y mi ta kere ta algo hopi bunita cu ora bo ta den un fase di bida aki cu ainda den ultimo momentonan bo bo haci algo briyante y anos di fundacion nos ta pa contribui den esey. E Fundacion Ultimo Deseo di Aruba, ta un fundacion nobo, a yega cerca mi. pensando ku e muraya di Funari ta di nos. Anto mi a bisa ku no, pero nos tin lugá siki bou ku nan por wòrdu pintá pasobra p'esei nos ta ta tin e e overdekte speelplaats ful limpi lagá di di tur pintura pasobra nos ta ta kier a pinta murals. Anto nos ta asina agradesido, mi ta ami ta dòbel agradesido pasobra ku e ta un eks alumno di mi. Armando Goedgedrag, no di e skol aki, pero di un otro skol ku mi a traha hopi aña i ku hopi kurason, ku a bin pint'ele. Anto nos a haña un parti di e naturalesa di Aruba pa nos muchanan, alabes kumpliendo ku un bunita deseo di un hende ku kier laga algu atras pa su pueblo, di Sabaneta pa Sabaneta. Nou, mijn indruk is gewoon fantastisch. Eh, dit is wat wij bedoelen. Dit is de laatste wens die wij hè, wensen voor mensen. Dat ze eigenlijk. Uh, uh, en ze mogen alles in principe wensen, maar vaak zijn het de kleine dingen. Nou, hij had wel een hele grote muur nu. Maar ik ben zo gelukkig dat het gelukt is voor Emmy. Esaki ta un proyecto hopi special, algo cu nunca mi a haci ainda y mi a inspira pa pinta un cuadra cu Emmy Thijssen mes a pinta caba. Y Michiel Oversteeg a saca e portret, anto el a pint'e riba canvas chikito, anto despues Fundacion Ultimo Deseo Aruba a approach ami pa mi pinta esaki riba muraya. Paso Emmy Thijssen tata su, esaki tata su, ja, un deseo cu tata kier pa pasa ainda. Dus. Mi kier a manda un danki na e famia y tambe e stichting Fundacion Ultimo Deseo Aruba pa tur loke nan a haci e support tambe den e tempo cortico cu nos ta tin pa realisa algo asina y si mi ta hopi agradecido pa por a traha na e proyecto aki y algo hopi great cu mi a worde escogi pa haci algo asina dus danki. Dia 10 di november lo ta tumando lugar un feria di cumindanan crioyo na centro di Bario Brasil. Nos di Telenoticia a entrevista señor Jonathan Tromp di Bandal 2 Bar and Restaurant y tambe Tyson Cruz caminda ta elabora riba e preparacionnan di e feria. Esaki ta hunto cu Fundacion Chico Harms cu e meta di reviva e tradicion di Aruba den nos hobennan cu cuminda crioyo. Un feria di cuminda crioyo mas grandi, cual lo bay tuma lugar na centro di Bario Brasil, dia 10 di november, cuminsando for di 11'or te cu 7'or di anochi. Lo bay tin un variedad di cumindanan crioyo, cumindanan di entre otro ABC, dus Aruba, Bonaire y Corsou, cual cu Tyson lo bay elabora mas riba e parti di e menu cu lo bay tin. Entrada lo ta solamente bo presencia, dus gratis, y tambe nos lo bay tin animacion di Rincon Boys y tambe un grupo di tambu, bailenan cultural y caha di orgel. Dus e ta bay ta un evento familiar, un evento pa un y tur, asina eleva nos parti crioyo cu den nos concepto a bay un tiki perdi. Nos ke trece esaki bek dilanti, dus den pueblo. Camino cu tambe nos di Bandal 2 ta promove esey cumindanan crioyo. Nos ta bay tin mas cu 20 diferente cuminda crioyo. Nos ta bay cuminsa cu e sopi cu ta sopi carni, sopi mondongo, sopi cabrito, sopi galiña. E den cuminda nos ta bay haña papaya stobá, concomber stobá, snijboontjes stobá, calabas stobá, col stobá, calacuna stobá, banana stobá, galiña stobá, cabrito stobá, cabes cu higra, yambo, calco stobá, cocolishi, rabo stobá, rabo di baca, tutu cu bakiyou, corn beef cu funchi, pisca fresco, temperá tambe nos ta bay tin spam temperá, pisca temperá, suils, secat, tambe nos ta bay tin arepa di pampuna, croquet di calco y nos ta bay tin e show di e grill cu ta e grill mas grandi cu Aruba tin mira cu nos ta bende e famoso barbecue mix di Bandal 2 tambe. Tambe nos ta bay tin piña colada, fruit punch, awa di warapa, tambe chocolate cayente. Nos ta bay tin diferente tent huur, si abo tin, si bo ta bende cos dushi, solamente cos dushi of accesorio, mata, cosnan bo ke bende of ya cu nos ta cerca di Pasco, bo ta traha cosnan di man di Pasco, decoracion cu bo ke bende nan, bo por huur un tent cerca nos. Anto esey bo ta yama na 587 8551. Òf bo ta WhatsApp tambe na shete kuarenta diesshete shete seis, anto bo por hür bo tent pa dia dies di novèmber den e feria grandi aki. Manera John a bisa tambe, mi por papia tambe den nòmber di Rincon Boys, no tur hende sa e ambiente ku nos ta pone riba unda ku nos toka, dus e dia aki tambe ta tin dos set kompleto di Rincon Boys bin pa nos wapa huntu ku e grupo di tambú, kahi òrgel tambe grupo di baile, dus mi ta kere un feria di mas grandi ku Aruba di konosé Promé ku aña kaba di kuminda krioyo. Bin pasa bon, bin dibertí ku famia, ta kos di famia, ta bai tin dino jump, kos pa e muchanan, diferente kos. Dus bin un djadumingu gezellig. Danki na Fundashon Chico Harms tambe, danki na Jonathan Tromp, danki na nos brother June tambe di Kòrsou i mi persona ku nos ta tuma e proyekto aki i hasi algu nèchi di dje konhuntamente ku Chico Harms. Bar bar tambe lo ta bon surtí. Dus mi ta kere un djadumingu kompleto ku bo bin kome, pasa bo dia den i gosa di un tremendo ambiente di Grupo di Tambú Rincon Boys i tambe grupo di baile. I aki rato den deporte, Fitville binti binti kuatro ta kla pa kuminsá ku partisipashon di atletanan lokal i internashonal. I den internashonal, weganan eliminatorio pa Mundial di Futbòl binti binti seis ta sigui ku e wega di Brazil kontra Peru. Tur esakinan i mas ta kaminda. Djadomingo anochi pa ocho or Dakota ta enfrenta Nacional. Nos mainta tur djaluna, djaranson i djabièrna di nuebor pa djesonor i mainta. Sigui nos riba YouTube di Telearuba. Telearuba, bo planta nacional. Salud! Salud! Nos mainta! Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Den un entrevista ku organisadornan di Fitville Caribbean Championship, Will Erasmus i Ronald Speyer, ta elaborá riba e fecha di inisio di e evento. Fitville ta un evento ku ta basta konosí den komunidat di spòrt i asta ta atraé atletanan internashonal. Will i Ronald ta elaborá mas kiko tur por spera den e kompetensia aki. Fayetteville Championship binti binti kuatro ta konsistí di ongeveer un shen ocho atleta partisipando. Mas ku klaro, nos tin añasnan ku nos a yega di organisá eventonan ku mas ku tres shen atleta partisipando. E aña aki nos a disidí di bai di un otro manera, nos a disidí di hasié Purba di hasié mas tantu pa atletanan lokal, pa duna mas atleta lokal oportunidat di kompetí na e kompetensia aki. Mas ku klaru nos ta habri spasio pa atletanan òf timnan internashonal por partisipá i esaki tambe a tuma lugá kaminda ku nos tin timnan di Merka, Surinam, Kòrsou, Guyana ku a registrá pa kompetí ku nan ta bini Aruba pa partisipá. Ke men esei tambe ta hasié mas exciting pa e atletanan lokal tambe ku nan ta bai haña un challenge di hendenan di eksterior den e kompetensia aki. E evento aki ta tumando lugá na Marinierskazerne dia diesnuebe i dia binti di òktober. Djabièrnè nos ta bai tin e briefing di e atletanan unda nos ta bai duna nan tur e informashon ku nan mester pa e wikènt di kompetensia aki. E orario ta di shete or di mainta te ku kuater or di atardi. Importante ta pa tur pa ful e pueblo ta Sin a ke drenta, sin boso ke bin wak e evento, e ta totalmente gratis pa asina support e deporte di Functional Fitness, pero tambe bo mester registra. Y esey ta via un link cu bo por yega, ban bisa dor di via Instagram, F3 Aruba, of via Facebook, Functional Fitness Aruba, en nan bo mester yega bo gegevensnan pa asina kazerne por controla ken ta drentando e Marinierskazerne. E F&B durante e evento nos tin Tropical Bottling ku ta engan spesialmente pa e atletanan i e volunteersnan. Pa públiko nos tin Dushi Delicious i nos tin Prodigy Trading. Dus nos tin e food and beverage. Parti di seguridat lo wordo dirigí dor di e Marinierskazerne mes. Tambe nos lo tin Event Medical Services ku ta engan spesialmente pa e atletanan. Ki mas? Nos ta bai tin un total di mas o menos 9000 florin na premio ku ta dividí entre cash money, cash prizes, nos tin servisionan pero tambe produktonan ku a wordo duná dor di nos sponsorsnan. I e premio e seremonia di premio lo ta djadomingo tres PM. Dus esei ta e djadomingo ta e ultimo dia di e competition. Tres or, banda di tres or nos lo deel uit e premionan pa e atletanan. I den nos segmento internashonal, Fiskal di Los Angeles lo revisá evidensianan nobo di e kondena di e rumannan Lyle i Erik Menendez na 1996, un kaso ku lo por tuma un otro rumbo. I tur kos ta kla pa e wega di Brazil kontra Peru, un di e weganan di eliminatoria pa Mundial Futbòl 2026. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Algunos abogados no relacionados con el caso reaccionaron negativamente por el precedente que esto podría establecer para otros prisioneros en circunstancias similares. Pero para mí es algo contra la ley. Ellos, estas personas cometieron eh, asesinato en contra de sus padres. Recibimos nueva evidencia, una fotocopia de una supuesta carta en donde uno de los hermanos le dice a un familiar sobre el abuso al que eran sometidos por sus padres. Esta nueva evidencia lo que hace es poder demostrar o no que si el jurado hubiera tenido esta evidencia al frente de ellos, ellos hubieran llegado a una conclusión diferente. Los hermanos Menéndez cumplen una sentencia de cadena perpetua sin derecho a libertad condicional luego de aceptar haber cometido el asesinato de sus padres José y Kiri Menéndez en agosto de 1989, supuestamente por el constante abuso moral, físico y sexual al que eran sometidos, además de temer por su vida. Tenemos una obligación moral y ética de revisar lo que recientemente nos ha presentado. El abogado de los hermanos Menéndez comentó que si esa evidencia hubiera sido presentada en el juicio, el desenlace hubiera sido otro. El caso ha ganado nueva atención en las últimas semanas después de que un popular servicio de video por internet transmitiera una serie sobre los hermanos Menéndez. No me sorprende porque sí, después de que se mete Hollywood y se mete mucho la gente y, y por esa razón a veces los fiscales quieren abrir el caso. Lyle tenía 21 y Eric 18 cuando cometieron el crimen. Según su abogado, ellos han sido muy buenos prisioneros que incluso obtuvieron una licenciatura en psicología y que ayudan a otros prisioneros. Una audiencia para analizar esta supuesta nueva evidencia está programada para el 29 de noviembre. En efecto, aquí en Brasil ningún gran misterio. Les podemos confirmar tres cambios en la selección para el partido ante Perú. El lateral del Mónaco, Wanderson, entra en lugar de Danilo. Con la salida del capitán, el brazalete estará con Marquinhos. En la media cancha, Bruno Guimarães ocupa el puesto de André y Gerson reemplaza a Lucas Paquetá, suspendido por acumulación de tarjetas amarillas. La orden es atacar, pero sin menospreciar al combinado adversario. Um resultado respeitando muito nossa. El seleccionador Dorival Jr. quiere una actuación en excelente nivel, que Brasil logre un buen resultado respetando a los peruanos, que también están en un proceso de recuperación en busca de mejorar detalles en su equipo. Todo lleva a creer que el once titular tendrá a Ederson en el arco, Wanderson, Marquinhos, Gabriel Magalhães y Abner, Bruno Guimarães, Gerson y Rodrigo. Al frente Rafinha, Savinho e Igor Jesús. Está claro que la verde amarela ya no tiene 11 fieras como en otros tiempos, pero el estratega defiende con fuerza a esta generación. Nós estamos buscando novamente esses craques. La selección está buscando nuevamente esos cracks. Hay que tener paciencia para que ellos crezcan. El problema es que el brasileño pisotea al producto que él propio vende. Eso no sucede solamente en el fútbol. Todo que destaca es pisoteado. Tudo aquilo que se destaque, nós pisamos. Realmente acá son más de 200 millones de personas que se creen expertas con los pies. Pero desde hace mucho tiempo el seleccionado nacional está lejos de destacar. Desde Brasil, Dan Sister para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi, te mañan cu Dios kier.